الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا إخوتنا وأحبتنا في الله، السلام عليكم جميعا ورحمة الله. Wara terengandanan cusu kuɲi lew, o ma yigo bogu yaxare, o ma yaxare bogu yigo, o ma xirise bogu lemine, o ma lemine bogu xirise. Be ga sittin noxo, o ma bogu sere be ga sittin cellandi. Be ga sittin cellanga, o ma bogu sere be ga sittin noxondi. Innama o kuna do sere su go terenkana. O dan kuɲi, nan xanta, nan mama, nan jura. Ko gani duwanga ke, hari be ganto terenkana koy. O duwanga silamin cuwadanga ni lew. Lenki kundo hay tarata ɲa. Banan kason 17, walla 18. Hijiriya nga 1444, a ga gemu sinin kasu ɲirundin 27, 2021. O ga taxu 20 ke si o jabinden kamma xo ladan moxo. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, a gi bana xunde, a gi tunka xunde, a gi banna xunde, hajunta sere, sere sun tadi Allah haju ganga, sere sun tadi an paju ganta Allah, a da su taga, a wa su kamma, a da su mara, an buna su sembe, a suna ya kittendi, o na ɲaga tanan ken panka, a na binne furunga, na sakken no, binne xabura ɲurwa. Jangirantoni saga jamanga wattu kuni kongo bakka fotondi. Kasurankoni bagandi, haju mundano, hammi gumu, sunu gumu, i gono yaxanjin jokko, i gono a tuxena hore ɲawu, dimin nando toxe maxa ya Rabbi, ay gun kara, yaxarin kara, yalla ngana hamminu ɲara. Na tammunun tuga, awa tumbara ken bagandi, yallo sirunda Allah ɲi fane ga fe. O billa garno fata wonu jabinden di, o kalle xare ɲam fati uri. Nkagu ɲaxare kintu, nkagu ɲaxare mpillandi ke, misiranke ke, rarabi, saxa tugunne, ke ɲam fati sere kunda uri. Wala daxa ke da a toxo ni Hatu Silla, Hajja Hatu Silla, na mbugu da silami. Wala terengandanan cu ɲamari lew, wona do yaxaren kase ke da. Yaxaren kase ke de ɲaxaren pa giri fatini, amma har dalla, a ga da funun cara, a fatina funu ku toxo, funu ku hay ke yaxaren kase a maxa kundu. Yaxaren kase ke be a ga fati wuri kundu. Ale ɲaxaren giri sarana ma har dalla. A da funun ɲa sara, ma toxo jala ke yani ba, ma sare halle yani ba. Yaxare ke fati. A da funu ku toxo mame ke maxa. Allah a ga da ke mame xa woto. Wala Allah tigay gollun kamma jalla wa ala. Anta hibure ɲana Cheikh. Ti xannen ni ke, ti xannen ni ke, i sillan terenga. شأن المنيات شأن للورى عمما، ما حيلة للورى في الموت من نهاب. Arna hinne silla yaxare ngana saxen no narangani. O du wa misira kanto, o du wa misira ba Mariama ngonnangani. O du wa siri hinunda Haydarano. O du wa bukumunda, o du wa kabarangonna. أين أبو البشر مات قبل من أجله؟ أين الرسول النبي والرسل وأصحابه؟ Jaxa silla ngolli gonnowa. وسار والدنا محمد ناجاهم، وقد نحانا وهم بالعلم والأدب. لا إله إلا الله. فالله يغفر له، فالله يرحمه، ما دام في الأرض أمين بالدم. لا إله إلا الله. فالله يغفر له، فالله يرحمه، ما دام في الأرض أمين بالدم. Allah ni semberanga jalla wa ala. Allah ni tugerenga le Cheikh. Duna moxon bay gonno waye. Angen na sima galle gella du jaxanta, a du baytanga banenga derenga, kenni wafir waye de. Yo, أرى الأيام تسرع في خطاها، وهذا العمر يمضي في ارتياح. فموت ثم قبر ثم، لا إله إلا الله. فموت ثم قبر ثم بعث، لعمرك إنه حق المقال، فأين بقاؤنا في الأرض دهرا، وأين العيش في جاه ومال؟ وما الدنيا سوى لعب ولهو، بها نبني قصورا من رمال. فأين السابقون مضوا جميعا. Billahi su ga ron tongono ser. Annabi ɲimon na xe farun na ŋa, woni xoron na ŋa, habanun babanun na ŋa. O wa daga na arna la toye. فأين السابقون مضوا جميعا، وذاك بناؤهم في الأرض خالي. السؤال الأول. Pirendini hana be ga ri a xi yaxare. A ti di le ɲaxaru ɲa hayme. Messi na ho ka ho intey. Be suwat nanti kenke maɲa kota be ga xolenki. A si hatana faga bugu yaxaru nga rono iyin kollo, i gi rono iyin tunga na ko kolemma. A ga na ro yintenga fonta ko tonta bakken. A ga konno a ti mi ga na siso ɲa wutu na kutu bakkay. Mi ga na siso ɲa wutu na kutu bakkay. I ti le ɲaxarun da maɲa, i ta ma haram. Parce que inte vere heti. O da kole ɲa wutu tana ka hayna ɲa ko inte, o ndi xe, an ga na wori, o ndi xe ke c'est du cheveu, alors que ce n'est pas cheveu. I ti i na ke ɲa ra xentu. I na ke ɲa moxontu, a ga na i tonŋu ŋi i da ɲaxaru kuwa. I ni wari tranquille ŋa. Al jawab. O na ti jabe ŋa le ɲaxarun pay kebe konno. Yonkinu nga, sondomen tenkunte nga kebe kamma. Sikka ga nta di, o ku maxa, ken ni أنه لا يجوز. An ta dagana. لأنه تغيير لخلق الله جل وعلا. Bawo n paga da Alla tege moxo ɲa raga na bugu, na bugi moxon. A ɲa yinte vere yi ba, a ma ɲa yinte yi ba, a ɲa koleya yi ba, a ɲa hotana yi ba. Pourquoi ga dari ngollage? Mandaru inte ke ya ngilo, ko an ga da ko moxo be. A na intel ga na gilondiya, ma gari saxu kunkendi. Ndi mesi ke gani pour ke ya. I su bana mene. Muri hondi muri ho bane ya. Inte vere ke an ga na so mina ka hanyinte. An na ɲa pourquoi? Ko da ɲinte ke ngillo. Haraga ma ɲa inte vere yi, me a ɲa kuhuna may, ma ɲa kole may. An ga na ra ɲinte, an na ra yi do maniya. Ku da ɲinte ke nan talla ngiro. An da Alla tege mbo gi moxon. Illa to bakka, Alla ɲaxarun nan terin kay na ke wara. Wa thaniya. Nga hillandi be ko nalle ɲaxaru kura. A do yaxaru benu ga hinna ke me sin xibare duna giri halle. Sabunu benu ga rawa yaxaren ne mana. An nan ta pata, an nan ta pata ke me sin xibaru do ke xesalin xibare. Awwalan sabu hana. An anat nan ti golle yani an ta telle. Na fo kahu yaxaren na fo kahu intenga an ta telle. A ga na nga kanna Alla, an ga yagun, an jaxunte nga kalle, an jaxunte nga xaburay, Alla ga dan daga ya ga da wankarni, Alla kan ta daga na o maxa dabari, gella nga na saxo ke de game su, har ke bane wose, ke nan de mana an ken daga fo kapanyinte. Gelli yaxannu ku buccu ɲono xagan xawana ngemi ilo ke moxo maxa xo. Wa thaniyan, sabu hillani be ga ra yaxaren de mana, mesin xibare ke an na wara, an na tu nan dangana hari mesin turu, walla kuhuna ma, walla a kole ma, an ɲinte nga na gillo moxo moxo, an ga na bugu debe nanga yaxare walla a yinten nan gillan xalle. Ken xalle ke do an paran paran xalle ke, bo ken xalle ke ni inti vrai ɲa yi, an ken xa, c'est des photocopies, c'est pas vrai. Wa thalitha, sabu sikkandi be, masha Allah wala quwwata, a gande mana, nan gatu mesi ke walla, علم الجميع أنه ليس من شعرك. Xo duna su ga nan danyinde heti ke. Ku be ga hokka pi indi kuyi. O nan diga indu heti. Xayi nduga he bare, donc tu n'es pas belle. Parce que an bagara inte a hutu an gana ka hanyinde, an ɲimme inte ke vrai ke. Ha, yera kunne, tu es vraiment belle, tu es sympa. Xawandi inte ka hanyinde, inte an tamma an ga ho ka hanyinde. Warabiya, sabu na xatandi be gar waya harende mana, an nan maxa fo ka hu an ɲinte ŋanda mesi ŋara, xo Alla ga da hi gabu de ŋendi yaxare nda Alla ga parene ti, Alla ga yambene ti ya. Nan daga tuli. Yaxarun nan tulu, tulli harambane be ga liŋanda. Giyan xoto geya. Pa, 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 pa. Na jaban katu, Gambiyan ko nati jabe. Na jaban, yaxarun bay kuɲa walla halle sasa. Yaxarun ɲambangen ne kuɲa, o silamaxu ɲambangen ne kuɲa. O Soninkara yaxarun ɲambangen ne kuɲa. Xadan ku purdunu i do kari. Amma rangana yaxare go mundu ando i tasi naro. Sine ngana kalla yufa. An da mugu de, an kura suntu na daga. Parce que an ga da a gari kota hana be a do giya be gari. Sine nta kalla ke ngiya na daga pour di ɲani. Xa da ku purdunu wara, xa da ku tenu wara, xa da ku xesallu wara, xa da ku mesunu wara. Yambanŋe he, a na ɲambanŋe ɲa dengene. Jaben katu. Yaxare ɲambanŋen pay, na kalin katu. A, ke ga kehni yaxare ɲambanŋe ɲa, na kanŋu lantoro. Silamaxu ma ku kabo. Ceni la an xannen ŋa. Ceni len paramparo. Silamaxu ma ku kaba. Lo bag. Mo, hondembe, ceni nu ku do, doromanu ku, yaxare doromanu. I ran toron ŋa. Ceni le mulla anta anu ŋa. Sariya ma kesu kaba an comen coxo. Sariya ma kaba. An digi ɲan coxo. Sariya ma kaba. I ran paramparu londi. O le mi darusi muga ɲin ke a dalla. Hinu 10. Ken cu ga ni yambanŋe ɲa yi. Yaxare ngan xawa an na dabari. Donc, ke da mbaga Alla ga da kubenu kina ŋa yambanŋu kun dabari. Alla xo so ko wara. Wa khamisa, hi karagandi be ga ra wande ma nan na ke xisalin xibaare do ke mesin xibaare wara. Ndi man paga pare kuru an kina nan xanu. An ken xo sera ken dabari ti Alla xo se ɲa yi. Alla ga na xo sera ga an kina baranda ŋa xa. An ga tu faren garan maxa jindi. Sabu tumundi be ga ra wande mana, an nan cimme kalle, a do waxarinde, a do xaburalloye. Yaxare be yonki ŋa na bogu. Mesi ŋa ɲin kolla. I ga na ŋesi, i ga na mesi laga na na wasa. Allahu akbar, o Cheikh. Kemire an da Alla raga an na butunde. Malaikanun la ɲonkin laŋa, i da mesi ɲa ɲin kolla ŋa. Alla na mesi kabare kartu. Faren da mesi kaba, tuwanun da mesi kaba. إلهي حاسبت نفسي فلم أجد لي صالحا إلا رجائي رحمة الرحمن. فوزنت أعمالي فلم أجد في الأمر إلا خفة الميزان. ووزنت أعمالي فلم أجد في الأمر إلا خفة الميزان. لا إله إلا الله. Mesi ga na ɲa n ke waxarini, kusa mesi ɲa ɲin kollandi. Boto ma boxe. Wa su'alu thani. Ke su wo hillandi ɲa hayra ti yexiye yigo ŋa sino 11. I yexiye. I taxu i kina halle sino kabe a ga terraŋa ma de har tabane. Ma gi kayidun kitana ken ko tama har dalla. Ani kayidun kitano sana gara ga xasu tummita. I ke yaxare ya ni ya Alla ra dina ɲa liŋe da, tuwaxu ɲa liŋe da. Bo sere ga nta Alla pattanga ma xara. I ga de bebe, i daga na xara ma, a ti ku sino kabi noxondi. I kina ke toranti da, xa i kalli gu i kina habanu. Ku ɲanti toxe monna ka ke. I ga i daga na xara madrasa be. I ga daga na i kina haba da du toxi da ŋa nan ke. An jaran kina i ba. Nan tanga bana xarlaŋa, i ti a hangay, i ta ti parce que yaxare, amma xa hoho dabarni, an ga masa, a ti i da koni kina da. A ti inda ga xara, madrasa ŋa. A di kina telefoni toxo laga na bono naga, nan di nta daga na xara, i daga na yala. I kine xara, i kine xara, haben diga mo ŋutu. A ti na xarla ke wara, i maxa daga madrasa ŋa. Loxoye fatama, a gabi kamma ke kani. Loxoye, suno, i do ɲaga. Awa, duwanŋen ŋa, i da xamina yaxu ke me bagandi, xey ga da hayi kine ma hoho ɲeŋeya. A fabanu kuwanti toxe mun na ka ke di aljawab. O na tana ŋa ni jaaben ŋa, ken xa ken ta gaba. Kalligo ŋa nta leɲigo ɲaxen toxo kan, kalligo ŋa nta leɲigo ɲaxen toxo mun na kandi a gaba ŋa be kalli yaxaru ku, a do kinen gida ɲaxaru. Ku ɲogo na Alla ga na kun jamba sere bey. A, an do suno. Fabanu ku xallen ta gaba. Naam. Nga hillani be ko nanda Allahu akbar. An ta nta xo an kina halle sino kabi. A soron xa nta munda ken kamma. An ta n kina ma hoho dabaraŋa. An daga nan na yaxu ke bagandi, xa n kina ma ho dabaraŋa. N ke maxa an kina ho dabari. Sino kabi an ga halle. Xa astaghfirullah, an ta ŋono. N ke ama fahamu, an kina ma ho dabaraŋa. Parce que an ga nta an ga ɲaxu magandini, an kina basunta di. Yaxaru ku benu ga taxunu kinanun palle, sino 10, sino kabi, sino segi, kinanu kuma pakkille me dabari. Yaxaru ku minu an kurbe gana keta tama ke yendo kanuye. Bo yaxaren ga bo. I ga na ke yaxu bagandi, koni wuttu. I ga na ke yaxu bagandi, i tanpiye na bono. Ke tamaxiye ke hayre, i nta xa daga. An da ŋono maxa n kina, excuse-moi, a na haqqe toxo, ama pakkille me dabari. An na faamu. Aywa. Masha Allah, xa ti wo tonŋu, tonŋu, yaxarun nta taxasindini wa. Yaxaru benu ga taxunu kinanun palle, o dalla ke digame konno. Xo ga dalla konno nan donde mun dana yaxu xa bagandi mene. Yaxarun nta taxasindini i nan pinne duwa. I na ho bogu tamaxiyen ŋa. Sino kabiluci. An ga soronan kina kan. An ga goɲinan kina kan. A do loxontaxu, a do loxumaxantaxu, a do xonnaxu, an kina mari. Ku sino kabi noxonde, Allah ni lenga be sarna ke noxon. A rawa ɲi nan pakata an kina na kahitin kita. A ga na ri, a ga na dalla nan dalla nan dalla ni de. A do xasu na xati na ri. An ga ma mulle an ta ken baka. A rawa an ga ma mulle a ga na ri ku xasu na xati noxondi. A rawa ho yimme kapanga. An doronga. A rawa ɲi na a ga na ri, a na, parce que an ga na dalla terre ke, an ga mara an ga na ri, karanke ju xurna ɲaxo ɲaka. An ga ma mulla ga na ŋari, tanpiye ke ga saxanga kulu ga dan pato kulu ga an xusa xuma, a na xusa baranga du. Ke su de xarun kita. I ga na ri, ke dan kuni xollon ta xi men, i na ti di wara, o da kittun koy katta Allah jalla wa ala. Tore be ga yaxarun kamma, yaxi kanundi, tanpiye be gi kamma, loxoye be gi kamma, golle be gi kamma. Kiyen dey, wuro ey, xaxon dey, kinen dey. Afrique yaxaren ni kitte ɲa yi. I nta tumana, yogonu kinanun tora, yogonu dalla taxunu kinanun palle, yogonu kinanun pabanu tora, yogonu kinanun mani xadi, kinanun manu tora, yogonu kinanun gida ɲaxarun tora, yogonu kinanun xoxona maranta mballu, i ma hari dalle ga sunne. I tora, kesu tora ŋa yaxaren kamma. Yogonu gubudonun tora, o da kittun koy katta Allah jalla wa ala. Allah ni haju jarandana ŋa. A yan katta toran bakki komen kamma. Ngana toran mu yaxarun kamma, yaxarun kara. وكن لطيفا بها في كل نازلة لطفا جميلا من أول تنعذر. والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خادعا والقلب منكسر. Bagada kebe siko kundu, ma gunnen toran ko de. Gunnen xa gon coxen xa ti boguno. I gollon taxi, a ni remme mbambu, honu ni jaxen xa kaccen laga, honu gana yanxa, i na daga ne lancuwa, i hure ɲa harni kundu. Ke ŋa na ti, katumu gunnen maxa, torante gunnen, torante gunnen ŋa, a ŋa ri ni kara. Naam. Wa thaniyan, nga hilandi be konnanda, a ga na ŋara hinun ko moxo be gane ga ɲa kunduwayi, an kina haba tongono ke. An ga ti xo a ti boni manda, an ga daga xara. A tongono, amma ta an tan toxe munda kandiya. Sere ga nte sere toxe munda i kandi, an na gajaŋe ɲa muruna ti kille su. Gella ga na ni an ga ma daga xara. A ga ra kebe ko kundunga heti. Allah na ri kiti, subhanahu wa ta'ala. Nke ga da hobe ga di mbammi hina, an kina xibare ke. An kina li, an kina li, an kina li, kono uyuni kuma gabo. An kina li. A ga na xembe, to an ga ra kebe ko nan da go tongu, nan da go yaxare maxa daga no goyi, an kina ga mati ku, an kina ga madunge. Tongu ɲani kendi ga xabara an kina ga, sino kada nga taxuna an kina halle. An kina haban xawa sikiro keɲi nan dalli. Baballi. An ga ma kaya jingi danga ndarni. Walli le ɲaxare ŋa ran daga. A ga ga ma kenko. An ken nan ku sino kabi a do hanke, a do hanken cumbane ya xonkan. A simme mane mene. والسؤال الثالث, keso sikkandi ɲa hayre. تزوج ابنة خاله. تزوج ابنة، أو ولا زوج كده. زوج ابنة خاله منذ 21 عاما. I di ne gale ɲaxare ɲa yaxi 20 sine lenki. Allah ra a jarabi ti jinna ŋatte ɲa. I da jarande ke si hancu dabari. I ma moye kita. Yo. Lagarunŋa, a jinna ke hagala hi ke yimme a gajaŋa. A jinna ke i da, i da jinna ke ni me ya gi gajaŋa tan. Sase hagada finu filliya anniya. Mina yaxare ke wara a na daga, a na daga ɲa ti ma banŋe. A na ni inta walla de i yaxun kaccen ŋa yi. Ken ga nte xayina wara. Parce que i tampi. A jinna ke di bitta bur. Al jawab. A na ti jaaben ŋa. Wala Allah ɲa ga ɲa xenna arna sahane ŋa da jawaye kamma a do wasunten cu frein. Wa thaniya. Nga hilali be ko na ku finu filli be nu sukun danga di ko finne ni sudi. Surtout ke na xollon taxa yimme, na wara. Yaxun ne hede, axi. Yaxu, ke be ga ni yaxun xoto. An xawa yaxu xeeri nga na ri, o ga xeerin taxandini moxo be. Bonen nga na ri, o na taxandi kundu ɲa. An ke na toxo kat, nanti an kagu ɲaxan ke ga na ga maxa wati. An da cina nga saga ni mayi. A ga na ga maxa wati, an da cina nga walla. O ku ga ɲamarni kebe, maxa yaxare ke wa. Kondina jaranden ŋa, malla ganna moxo be dabari. An da di ŋa nda yaxare munda na ka hay, basu sunta ken noxondi. Basu sunta ke, xa na sagi soro kuwa, an da baktallan ka hama ga watten ŋa. Na wara, a ra wa kitene misa, ga gana munda maxa, nan daga ɲa kundu, ngallo ga ɲa kundu, anta, awa, a ɲa ke walla, a na ɲi to maxa yere, kata Alla ga moxo be ɲa, sakanta gana ga ka xore ɲa. Xalas, kun moxo ra wa ɲaana, xange nanti wacca ke xare men payi. A fayi de. Kudan nan jago ke ille arno ran tanga, ke me ga nan gelle men kita, est-ce que an ga munda lemme ke kinana saga ni ga tanga? Ay, wa su'alu rabi'. Ke su na xatandi ɲa hayere, a yaxara ti yaxi gelle sino na xati kine ga gunne. I kiina mari a wa gunne ŋa, sino naxati da ke ɲa taxa halle. I kiina a gida yogo xusa fati, fa zawwaja zawjatahu. A di i gida yaqqe yogo sagandi, xa mari hina. Xa a yan na sagandi, yaxare kina ya taxendi, xa mari hina. Sino naxati a ga gunne ŋa. Awa. Gella gara ken ɲaxare saganden ko gara kacce ta hadi. A ga na ni xeyindini kattiya, a na xalisin xeyini katta gide ke yaqqen be a ga da sagandi, a ma hari kiɲa konpen ŋa hina, a na xalisin xeyini katta ke ɲayi, nanti ken ni xallen kiniya, bo ke ɲa gan xasiya wuyun ka, a di tonŋu kallen, kallen ŋarini, yaxare ke xoni, yaxare ke xoni ke ɲam xasiya. A na xusi xalisinun xey katta ken ŋa, nanti ken ni xallen kiniya. Kene ga di tallan toro, a ga na tara xasin kiniya kota, be anta kinniya ken kota, duma ɲaxande, ma xumbane bire be a na ra kiniya. Awa, kota go i tara ŋa i tanke. An ti sagi yimme xalisin xeyini katta, a ti hey, kene xeyini katta nte yinne ke. A ga linganda raga, ga ma linganda maxa raga. I ke hambinde, parce que a yan xasan. I ti, anta konini kundu. Hara ga na ya gan xasiya. Digame mandan cirondi, an koni moxo. Mandan monondi, a ti digame bogiya. I gero hake xalisin pi xayindi me wallahu an ga ma molli. I na xeyinante ne ke a ga linganda, ha ga ma linganda maxa raga wa maxano. Ata na digan torinde gabe ko. I si na ke ɲa saxu no wure al jawab. O na tanda jaabi ŋa, rahimallahu axa zawjuki. Xa kiina axi kebe ga fati arna hinne. A do silami hurencul frein. Nga hilandi be kono. An ga da hinin ko moxo be ga ne ga ɲa kundu ay. An kiina golle ma getu. Ama golle sire dabari. Ama digan jire ko nan da. Ho be ga ni nga ta ma golle sire dabari. Hara ga ne ke yaxare ya gan xasanga. Te na gum pammi wa ken. An ke mari yaxan nalle maɲu lemme, kinen ga na yaxarin xasen ga haya ga suxuna di. Te na xumpa me an ɲan xasanŋa, ɲan xasinŋa. A katta kitena ɲa di, an na ti wacca ga na kundu, n da xirisaxun kinanŋa. Walla n kina, a na mulli n saxun dangore, an da xirisaxun toxo ke maxa ba. He, ke dalla ka ke de, ke tampi ka ke de, n da toxo maxa. Ha! Ey! Xa nanti bani manda an xasanŋa nan kusa hinun pilinda. Temma hari, temma hari sage hege dimani, sage no kabe giri. Yaxare ma hari kiɲa kombe ŋa ɲenge ɲoppe, ɲenge ɲa hay. Parce que hagaran place ɲa kini ke yaxare kundu. Yaxare ke ma hari kiɲa kombe ŋa hina. Ke ani nga ta golle ma gemu wa faniya. Ho be gani nga ta golle ke ma gemu. Ko aga ma, ama hari yaxare ke rondi me hina. An ga du kenan ken kanna. Yaxare be ma hari kiɲan kina kombe ŋa, an kina ga hinun janje. Sakanta ke a ga na ri. Xa maxa kanu Allah wi kamun. Wa zalika. Hi sikkandi be nga tan kina golle ma gemu. An xawa ke mu nan maxa. Walla an ɲimme na ɲa tandu i na xirisaxun kinai. Hari ken na xirisaxun to, hari ken xa kenye, kenye ya ga na ri bire be a hina. Warabiyan, ho be gani nga ta gollum ma gemu, digan xanni ku benu kunda gari jaba nga digan jiru hitu kuwa, i kena kinni ke, a ga daga, an ga daga na maxano. Ala ho tallan ga hamma to. Wa khamisa, hi kargandi be nga ta gollum ma gemu, yaxare ke ga sangana tanga, an da kenyi me ko mala. Ama hoko, an ga tu hari bi, a da yaxare ndalla ɲamanga, kanga katta ho ho kon nan kenda kartumu. An bay muɲi, nama tanda muɲi an nan jabari halle, min ga na la hinan jamba. Mani fo ni nga ti, hohonti maxa ga ntanna ntanda an na muɲi, parce que an pay Afrique yeren kunne, an ga na Europe. Kundu wa ɲaana. Ke fatawa ga saxu daru walla nga saxu fatawa be kam. Hari yaxare be ga ti ki na da yaxare mundu, i me ɲa yaxaren ka hiya. A toxinde. Ama ti da hayna gollo ɲa taxa men. Na bagandi komben. O ga digama alhamdulillah, a ga yaxaren dunŋe. A ti n daga i kina bagandi. I da toxo Alla xalle, sagi da toxo xalle. I wa Alla terinkena ti xeeri sirenŋa. Amma ari, parce que ke mpay faransiya. Xa kun karanga yaxaru semben ta xadi, fankan ta xadi, xa na kaso ɲa. An da ra igu ɲa sago laganda xay. A da igu ɲa maranda xay, tonŋun da xadi naxa. Fankan cuni yadi, semben cuni yadi. Ke ni nga tanna muɲi nga ma ke ɲa ko halle tan, ni nga na ɲam. Gollu hay terni yaxaru nga yere, Europe nu ga nani, i ka ɲigon turi an ga ken dabari. Wa thaniya, hisabu hillandi be nga tanna muɲi, Alla ma xenxe, anta xenxene. Ama mungu, anta mungunu. Kono inta ko Alla ma jalla wa ala. Maxa mungu baytan kanu ngane. Fa'ilatun, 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 fa'ilatun. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hammin ga na sebe kitadi, an kamannin na kinallah. Jote ga na sebe kitadi, an kamannin nanti Allah. Tunka wayro, fa'ilatun, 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 fa'ilatun. Wa thalitha. Nga yi sikkani be kono na sabunu benu gande mana muɲini ke xibare kamma. An nan dan xana xunanti fonta muxu Alla yi, an nan dan xana xunanti Alla ni sembente. Wa thaniya, sabu hillandi, xo duna ko tonga haraxin. Wa thalitha, sabu sikkandi be gande mana ke xibaru fande baka toxenga, xo ɲunkini ku sahantonga ni watte gantenga, alhamdulillah. Wa rabi'a, sabu naxatandi be gande mana muɲini ke, an na tunanti Alla, xeer mi yogonu wa Alla maxa, ani ma bono jarabi yu ɲadi. Yusufu ay, annabillahi Yusufu, ko jarabi na baga. Habellen xana ayani. I da do haben boxo bakkame. Nan daga ro gedena, i da kariya walla ma duŋe. Na i su na ŋirono, nan daga koma wandi ɲimme lemme. I da xobo nanti komo lemme ɲa. Aha, a ro yaxarin fitnandi. Xa hinu la gari ɲa kammo. A ma ɲa tunga ɲigonŋa. Wa khamisa, fi kargandi be gande mana muɲini xibarenŋa. Anta tu hohoga Alla maxa ke xibare halle. Alla watu a ɲani ke go i yaxarin padanŋa. Alla watu an da ke go sigiran paga. An da n cigiran paga. Alla watu an da yigon pakkun cigindi. Alla watu an da soron toppita. Alla watu an gori ɲa kandi manga tampini. Xa yaxiye sino naxati. Ke xari hagari daru a garini honno mayanka. A ga na ti wa ken taxunan kamma xo kompedi tiwa. An gara saxundin ke ari jagare be wore. La mani da. Nan pakili ke taxundi ban. Nan du wanda bal. Xa, n kera ta hota. Sitti ke su frère, ke tanɲere ujunen jeren no ho. O ra nta pakille meda. Xo ga tunka wahidu ke be gilli. A ken na wa hota. Hiru kuma ɲa Alla halle koy. Wa sadisa hi tumundi be gande mana ke xibare. Na funni bugayi. I astaghfirullah ngonne nga bondi. A do duwa ɲe. Wa sabi'an. Hi yerundi be gande mana ke xibare. Na honne bugu a toxenŋa. Nan tuge Alla kamma jalla wa ala. Hi segundi be gande mana ke xibare. Na honne bugu a toxenŋa. An bane yati keyde. Lawotini Afrique yaxaren taxandun cikki su, i taxandun naxati su, ndati su ba. Afrique yaxaren cu frein. A su na hammin do, xammin do, tampiyen do, loxoyen do, fuqaraxun do, toxe ɲa di. Banan, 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 banan. Ho be ga na gara wande mana ke xibare, a ga honne baka maxa toxo ke, xo n xadan ku digamu benu kundu, n bayi kono. An do Alla naxa, ko an ga do kuno honne baka n xa maxa toxe ŋa. Wara be ni nga hina ga sandi be kono, ko manga ti an kina ma wano, bo an ti an kina walla ma na xasu be ka ti mai, an kina ma gano, a ti mani. Nono ma an kina ma gano ke kiten kiti mene. A na diga me menda. Wa khamisa wa akhira. Nga hono, nga hi kargandi be konno. Ken bay diga mbuccinne kattante ne ke xabe kundu sasa, an kine gara taxan kamma xo kompeli tiba. Ama harre hina, a na tunganti duna ko ton paraxiniya. A ken maɲina simma nanti ke dan ken na kahi igu bane de, ama ken cimma de. Amma Alla ma xo ŋa. A na yigo ke de ma telenŋon taxun kamma, maxa dunŋa de mana toɲaŋunden kamma. An tey ne ke be ga na waran palasi tey. Ke goyena torno a. O ku yugo ga na ro hobe di. O yugu su he, xa gaba ngabe. O yugu su ta, kursuni ya to. O le yaxari ngurumba. An ke ɲaxara wa yana sabuwa. An na yigo ke de ma he, a ɲa ti Alla. I su xe kata yaxare ke hina. Yaxare ke xannu ko xe kata yimme. Ma hari kiɲe kombe nga hina. A yan xawa kane. Haragare ɲagan xasay. A yimme ga na ko. Monda munda maxa. Aha. Xa ken xa mullin kuru, ke toɲaŋunde kamma, ke ɲengentaxu kamma, ma ga sangatanga, a na station. A na station da. Wa su'alul khamisu, ke so kargandi be ga yere, i go ngana yaxare yaxi, an da yaxi burusu ke a di Gambiyan ko nati bolonŋe. Awa, alli yaxare tana yaxi kapitali ke, ken ni banna lemme ɲa yi, ken de birene burundo kafe ɲa. Ma ni ke gana kiɲa ga sasa, burusu ke sasa. Ay fanna yaxarin pana ke ga burunda kahe ɲa sigindi, xo ke bane moxo mba walla manni. Bo inde i ga honu al jawab. Wonati an da ŋa ni jaabe ŋa, ma dama hiya ma'akum fil qarya. A ga ɲa ke yaxare gari ka haxay burusu keti. Moyen xawa maxa Alla gi su kahen xobono. Fere nde manni su kahe ɲa xobo. A ga ɲa ke bane ŋa kapitali, bane ŋa burusu ŋa. Oran da tini forcé kapitali, kapitali dunge ke bire homme. An na kiɲe ke be ga burusu ŋa. Kay su ga me kamma burusu ɲa di. E diga men na min. Moyen xawa maxa. An ni fil barne. Alla wa kahen do burun xobono ke gire men. An na ho men sukuru gunu ke gire men. I ga su maxa kage no gonya. A ga ɲa ke ga na kapitali walla masana xo yaxaru be nu ga Europe. Yaxare su ga na ti. An de ni ke be ga France, ken ga bireno hobey, an nan bira yere, a ga ke be kitana, i ho an kinana ken kinanga yere, an ɲi melle an nan xollon xoro, ke ga ke jiga. Ken duma wajabi i gu koy, bo ali hala nun ta bana, walla a ga na yaxarun pilli, inta station we, station nun ta bana, ke bane remmun gabe, ke remmun ma gabe, an ga ni xeyindini, ma ku ɲerondi, an na likku ɲa hayini. Wa su'alu sadisu, ke so tumundi ɲa hayere. Higida ɲaxare be da ga saxe haxe, ken ɲa ɲaxi igo igo, a yaxulli bogu. A yaxunga bogu a taxu, ma igo tana ga ri na mundu. Ke igo be ga ra mundu kundu hillandi keyi, pa hillandi keyi, ken ga ra yaxun na bure magandi bere, i da ken yaxun na bure ya tuga, kina hananu ku soronga. Andoronga di? Awa, i ma tugu nexale ɲaxare ɲaxu mbogu, i ma tey nelle ɲaxare. Ken ɲaxunga bogu, i faba haga tina ken ɲaxun na bure ɲariti i na tuga. I ma ti maxa ken dabari. I ke hinale ɲaxare ɲaxun na mbogu. A na mugu de. Ama, amma ken tuga. Ken taxu ama soro ga arna mundu bire be yani. I ga da yaxun na burun tuga, o da ku banu tuga tay. Ke yaxun bo, an ga na tanna ke yaxun na burun tuga bakkan jibandi. An da différence ŋa ralle mun na a wati ke ke, i mi haba jabi hinani. Xayna saman dende de al jawab. O na tanda ŋa ni jabi in kana al amru kama dhakarta. An ga na ko moxo be ga na hinu ŋa ɲa kundu ay. Amma da tonŋu ko. An ga na ken dabari, an da différence ŋa ra, i da ɲaxaru ku naxa, xa a ga ɲa moxo su, ken moxo a dabari, xa si ke tuga. Xa be ga ni ŋa tan na tuga, na ken ko sabu nu ɲa, sabu hana, na fitnan polla xentexe an da n paba naxa, na fitnan polla xentexe an paba da ma naxa. Wa thaniya, sabu hillandi be ŋa tan na ken moxo dabari, an ga na xa si ke tuga, Alla nan barajini, insha Allah. Sabu sikkandi be ŋa tan na xalisi ke tuga. A ra wa ɲini, an gida ɲaxarin pana ke be an da ga saxe ha, xunga bogu. A ra wa ɲini ken kinanu moxorti i xalisinun tuganden ŋa. A ra wa ɲini ke gida ɲaxarin pillandi kina xorti xalisin tuganden ŋa. A ra wa ɲini an gida ɲaxarin xore ke, an gida ɲaxarin pana ke yaxun bakken do, i go tana na mundu kun naxa malato me. A ra wa ɲini har kun tuga heke tan baba ga ta tuga tuga. Warabe, sabu naxa dandi be ŋa tan na tuga, an ni lemme ɲa. Anta wa maluka li abik. Hadisen di sere, an da na bolon cuna an paba hoyi. Xa si ke tuga na tranquille, wa thaniya. Ŋa hillandi be kon nan na, ke xalisi tugande, ho be ga ra waraga na toxen ne wondi bakkan maxa honne, an da ma, mo kena ma, torono, toroni me ŋa gani. Alla si moxo tongu da ma maxa, amma il a parfaitement raison. Na mugu de, il a parfaitement raison. Tongu ŋa amma maxa. Xa, n ke na do sulhu ɲa yi, a do kisiye, a do jamu ŋa holla xebe di. Xibaru benu ga ra wa ma de wana ke xibare, na honne be ga toxen ŋa a do an ke xibari hana, n ke maxa amma ke toxen pasa dangani a ya ga na ma tugunne place ke. Est-ce que len xore ga na ma tugunne maxa gunne? An baba wati nan ke na tuga. Amma tugunne ga, amma hay ke place be kuru, a do ke toxe de, n ke maxa a ya n pasanŋunta, a ya a ke n pasanŋunta dangani, a ya ganna, an nan bati ke maxa, amma tugunne place ke. Wa thaniya. Sabu hillandi be, a ga ga de mana, xibare ke ho baka toxe ŋa, ken ni, Alla galli ga maxa wase ɲaŋanda, an baba ra kini ke xalisi tuga. Bone da wari, soninkonti, bone da xoro, nda da wariya. Wa thalitha, sabu sikkandi be, ŋa gande mano, ke xibare, na honne boga toxe ŋa, an ga na hayi an paba ɲa sabu ŋa, na mariti, an ke ngari ken noxondi. An da maxa me hotu. Alla ga hoho da me dabarni Alla baraka. Wa khamisa. Hi kargandi be ga an da ma de mana ke xibare, na honne bugu toxo ke, ken pasango da le me ga an da ma maxa. Ken pasango da le ɲigo ga an da ma maxa. Wa salisa. Hi tumuni be ga ra wande mana, toxo le ɲigo ɲaana an xa. An ta tuma ke me na wara an xa lalle me naxa. Wa su'alu sabi'u, ke so ɲerndi be ga yenen kunne. Ke kaman be ga ti goli ɲa ŋa tubabu ɲa maxa. Tubabu xirse i gol na ke ɲa maxa xoro, aw yunga tance ke sine, i yan ci ka xibaren ci frein, i ga ra tirindi hoho i xalisi, a wa kinniya. Nga ho be ko nan da jabe ŋa, an me sa simmal, an me sa simmal abe. Amman xanne ŋutu kammun ŋa buru, amman xanne ŋutu kammun ŋa siri, buri ŋa me sa singure, an da fini ko nke haju ganta kumpino, kunna diga me ɲa ragana, na gillondi. An pajunga kebe batte, an pajunga kebe baneta, ken ɲa ko. Ni gol ɲa xirse ɲa maxa, an tubabu xirse ɲa ni, ɲan jikka xibarun cuwa, ŋa na tirindi hohoyi, a wa kinni ŋa, est-ce que ken moxo dagi nda ba? Kan ken bagana kebe su, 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 jurumu, a ro moxo hôpital ŋa, an ga na raga wari birenu, a na wu, tubabu kura simma lemme, a xware men duwana ŋa, kunga tanto maxa kunda. Kunna keso laga na gillondi a xafu. A ga na yimme a ga, an ga na ti n ko a yimme a ga kinan, problème na minna. An ti fayini. Problème nde. Wa su'alu thaminu, keso segundi ɲa hayre. Tazawwajat mundu akthara min amayn. A ti yaxiye 20 sine an punay. Problème suntu di kinana. A ne gari tana kahiya. Ken ɲa gari garo ye sino 10. Problème be gi dana ga tan. A ga na yi xeyindini katti di teyini ke yi, a ni suwa ɲokkondini, ko a ni suwa ɲerondini. Lemu sikki a ni ke maxa, i teyini lembane ya maxa. I da ko nada, he, i ti an ga ke be xeyini katti ke an di bakka de. He, a ta ga ke nan ta ho kapan ke maxa, i ga ke bane toxo de, ken be tolongon ta wa. Iyo, i da xanu ɲilla tini digane ke yi. Xari kina saxun do wure hina al jawab. O na ti a xa yaxar na ŋa ni jabe ŋa, naam. Sere gabe ha simma na ken moxo, an kina bane he. I kun baga simma yaxare, i kun baga simma xo tolongon ta xunni. Yaxaru ko an ga kebe kinniya, an ni suwa ɲokkondi net. Ay. Yaxare su ali halan moxo an na ke ɲa hayi. Iyo, xa na simma an kina na nge heti problème wa. Nti me maxa an kina ke mala hi ɲengen ta xu ɲa yi. Ama ɲa nan ti nan toro. Aha, ke maxa nan ti hay tolongon ta xu ɲa kama. Aloxu ke, an ta tolongon ta xu kama, a fahamun day. Ken ga nta xa, a ga na xa ɲerondi xeyindendi, a na lemmu kuma saxanduran xey. Igo, igo, yaxaru hilli sikki ga maxa. Yaxaru kure mun ga nta ɲera. I xey nun ta ɲerono xadi. Inda, parce que ili kunta bahana. A ga na ke yaxare, a di doron mun karagi. Ke xa di doron mun karagi. Aha. A ga na ke ɲa sayero ay, ke xa sayero. Xa ke di kombo hakal lemme. Ke lembane ha, wala lemmen da maxa me ga, ku yorno kambo. Wa su'alu tasi', ke su kabundi be ga yere. I kumbe, i kunna lahiyanu ɲa xeyini katta kara, nanti i xo masala an ga na ma lahiyan xey katta kara, nanti lahiyan xobo na xurisi amma da. Yo, kembe gida, masha Allah, la quwwata illa billah. An na anniya na an da ma suwa dangani ba, walla ma lahiyan ga buguti amma be to wa ɲana ma bane ya galle, al jawab. Kuna tana ngani jabe nga. Lahiyan xobo. A xobo ta ma toxo ŋa. A xobo ta ma toxo ŋa, na ti manda xoba ɲaana. Xa na ŋanniya, an da ma suda. Fofonte, lahiya baane kira wa sikki serenda, an da n korenda. An da ho torno. Wa su'alu al ashiru, ke so tamundi ɲa hayere. Soro na xati ga na kahi lahiyandi na. Soro na xati ga na kahi nandi na ɲa lahiya, i ga na xurusini, ko na xurusini, al jawab. O na tana ngani jabe nga na, nan kahi nandi walla ɲogome. Na simma wa kappa saratun nga, xa maxa konto soro ɲeri. Soro na xati ke loxo. Soro ɲeri. Xa ga xurusini, xa nda xurusini, xa ga na kini sere su ga da xurusi. Xa ga na kini sere su ga da xurusi. A su wa ɲaana. A ga ra toxo sere baane maxa ta ken na birigandi. I si oke. A wa xa wasana. Wa su'alu al hadi ashara. Ke so tamundi ɲa hayrini. A do baana.